Dlaczego psy tak bardzo lubią wąchać? Dla psa spacer to nie tylko ruch, to przede wszystkim czytanie świata nosem. Pies ma aż do 300 milionów receptorów węchowych, podczas gdy człowiek tylko 5 milionów. Ale to nie wszystko. Część jego mózgu odpowiedzialna za zapachy jest 40 razy większa niż u człowieka. Dla psa każdy zapach to historia. Kto tędy szedł, kiedy, z jakim nastrojem. Dlatego nigdy nie ciągnij psa za smycz, gdy coś wącha. Dla niego to jakbyś przerwał mu film.